Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans l'émission Koz pou nou. Koz pou nou, oui, aujourd'hui nou sa kozé avèk kèlkin ke zot i koné bien parske li lé dan la shanson dopi in ti bout tan, pa bonpé, mé in ti bout tan kan mèm. Li apèl Ornel. Bonjour Ornel. Bonjour. Ou lé bien ? Oui, sa va, trankil, ou mèm ? Ah, moin trankil, trankil, trankil. Bin, mi néna in nouvo stil, mé mi dira pa banna sé koi mon nouvo stil. Ornel, ou lé la aujourd'hui dans cette émission-là parce que la u dé zévènman osi sé dernié tan avèk la sorti d'in nouvo klip ki apèl Avèk nou. Avèk ou, oui. Avèk ou, pa avèk nou, avèk ou, ouais. Nou vèra ali talèr a la fin de l'émission, mé avan, nou voudré bien konèt in ti pé out aktualité mizikal, in ti pé osi koman ou la arivé dedan, parske dernièrman ou la pasé isi, i doi avoir omoin 1 an é dmi, 2 an, omoin, non ? Ah, plis ke sa. Plis ke sa, bon, la la, le tan i pas vit, hein, le tan i pas vit. Oui, mi pans ke sa doi èt an 2013. 2013 ? Oui. Waouh, la nou lé an 2017, sa fé 4 an déza. Oui. Bin donk, domoun la fine oublié, fine oublié in bonpé zafèr. Dezièm album. Oui, hein, le dezièm album, le promié album, sété Mon Mizik. Dakor, Mon Mizik. Avèk le tit La Vie. Ouais, ouais. Hein, lé sorti an kèl ané sa ? An 2013, oui. 2013. É la, le dezièm album. Mon dezièm album lé sorti an 2016. Mi néna in ti pé de retar, mé bon. Ouais. Mi vien prézant ali kan mèm parske, bin, lé shanson ke lé dési i tourn touzour an se moman. Bin, néna in duo ke ma fé avèk Ségaël, ke, bin, an se moman nou prézant ali sur la sèn kan nou lé ansanm an live. Ouais, ouais. Ke lé jan i aprési bonpé, le tit sé Mèm si. Ouais. É apré, mi néna la repriz osi de Rès la Maloya sur sèt album. Nouvèl vèrsion, oui, d'Alain Peters. Ke lé aprésié osi, konm sa va dan lé festin. É apré, bin, mi néna le tit Avèk ou, ke ma désid de klipé avèk Fano Design. Dakor. Rès la Maloya, sé in morso trè konpliké, sa. Oui, mé lé zoli. Ou gingn koz kréol konm Alain Peters. I gingn pa, mé i aprann. I aprann, i aprann. Oui. Sa, sé in morso. Sa fé parti du patrimoine kiltirèl é mizikal de La Rényon, parske sé in dé rar morso ou i shant ankor dan lé zékol é dan lé klas de ptit séksion. Hein ? Exactement. Exactement, voilà, hein. D'ailleurs, néna in klip ou in karaoké la-dsi, ke lé jan ki koné karaoké, i koné bien, hein, se morso-la, sé fé avèk dé zanfan d'une école, hein. É ou la fé in repriz de se morso-la dan out dezièm album. Oui, voilà, hein. Sé sa. É la plipar de bann shanson i tourn otour du koi ? Du séga, séga love, séga piké, néna plis, bin, néna in pé de tout. Néna le séga love, néna le séga piké, é apré, néna in balad osi dési. I apèl Deux, trois ti mo ke ma désid de dédié ali. Koman sa i apèl in balad, ou ? Bin, an fèt, sé in pé, sé konm séga, mé solman li lé lan. Li lé lan, hein ? É sé plis pou ékouté ke dansé. Dakor, Jean-Pierre Boyer i diré sa in slow, li. Hein, Jean-Pierre ? Hein ? Ah, ou apèl sa in slow, mi koné. Ah, défoi, moin, balad, sé in slow, hein. Lontan té gingn dans a dé avèk, mé sa, té gingn pa dans a dé, lé vot la, koi. Non, anfin, mi pans pa. Plis aprésié. Aprésié, aprésié, dakor, hein, pa mal de morso. In instan, nou fé in live ansanm, le morso Avèk ou, hein. Oui, oui. Mé avan, zis pou retras in ti pé, nou anploi dé gran mo, mé inkièt pa, nou anploi in ti kou, sé pou retras in ti pé la zénèz de Ornel. An fèt, bin, moin, ma komansé dopi ke mi na 9 an, on va dir. Ma komansé in pé par le karaoké. Té vien komans gingn li, mi té shant déza karaoké. La komans gingn li a 9 an. An fransé, an fransé. Non, mé mi té vien komansé, mé mi té shant déza karaoké. Dakor. É donk, a partir de, bin, ma komans avèk lé slow. Apré, ma parti in ti pé dan linternasional. É apré, kan ma dékouv Ségaël, bin la, sété fransman le Sété koman sèt rankont avèk Ségaël, la ? Sété le déklik pou le séga. Bin, an fèt, konm èl lé, dizon, voizine avèk moin par rapor a son mari, bin, na rankont anou, bin, koté la kaz mèm. É inn de sé kat, bin, kan li antann amoin shant mon bann konpozision. Parske kan ou shant, ou shant for la, ou mèt la mizik for dan out kaz, alor. Non, mé an fèt, é son kaz i antann. Sa sé apré sa, sa sé lontan apré. Ah bon ? Sé kan moin navé anviron 15 an é dmi, 16 an. Moin lavé fé radio crochet, tousa, in pé partou. Mé li té koné ke mi té shant, é inn de sé kat, kan moin la komans fé mé konpozision, bin, an 2013, an 2012, mi kroi. 2012 ou 2013, bin, li la antann amoin é li la domann amoin èske li pé ni asisté a in répétision. Mi té fé dé répèt avèk dé mizisien. Chez vous ? É apré, oui. Bin, kan li la antann, li la flash vréman dési in konpozision amoin, bin, le tit Mon Mizik, ke lé dsi mon promié album. Bin, li invit amoin karéman ni shanté avèk èl o Sakifo. É sété in promièr pou moin. Mé sé a partir de la ke tout la anshèné, li la donn amoin. É la, ou la fé in promièr sèn, ou lavé koi, ou lavé koi, in sèl morso oubien plizièr morso ? Oui, anfin, mavé dé, troi morso, mé ma shant ke sa, é le tit té pankor sorti, mon album, nou la fé sa an juin, é lalbum lé sorti an oktob apré. Mé li la vréman donn amoin la fors, le kouraz, é ankouraz amoin vréman pou pèrsévéré, pou fé mon album. É apré, li la di amoin, li invit amoin dan sé konsèr, tousa. Ah ouais. É bin, la anshèné konmsa. Voilà, ziska zordi. Ziska zordi. Épi ou la pa arété, ou la kontinié. É oui, apré, moin la u la rankont avèk Mustapha Badi, ke la fé, la produi mon tit Out Lamour é Demoun Jalou sur la konpilasion Suprême Séga. É ansuit, bin, suit a sa, li la produi mon album. D'ayèr, mi di ali mèrsi bokou pou sa. Le promié ou le dézièm ? Le dézièm. Le dézièm, hein, Mustapha Badi. Oui. Voilà, nou fé ali in ti koukou parske de tanzantan, li vien manz in pé avèk nou la-o, lékiri la-o, li, kan nou fé dé zémision de kuizine. Sé in gran manzèr osi, sa. Li aprési la vi, koi, hein. É sak mi propoz aou, sé ke nou rovien in ti pé talèr pou diskit in ti pé de se parkour mizikal, mé la, ou lé pa vni tousèl parske ou lé vni osi avèk in fotograf laba. Oui, koman i di ? LB Photographie. LB Photographie. Oui, ali, dopi le débu, bin, dopi ke ma rankont Ségaël, ma rankont ali osi par la suit, bin, dopi, bin, toultan li suiv amoin é li soutien touzour, li lé la pou fé foto, pou fé vidéo. Défoi, nou lash bann ti vidéo dési la paz Jornel Chanteuse Officielle. É apré, mi néna osi, bin, la gitaris ki akonpagn amoin, sé Erika, sé in shantèz osi, d'ayèr. É sé in rankont résant, mé la kolé tout de suit. É dopi in moman, nou lash pi nou la. Dakor. Sak mi propoz, sé ke li vien in ti kou avèk nou, nou fé le morso avèk ou, épi apré nou parl in ti pé de sili. Lé bon ? Ok, hein ? Lé parti alor, si Richard lé pré. Mèm si na dé zané ke nou la rankontré, tout tanpèt nou la travèrsé, nou la gingn sirmonté, malgré tout zobstak nou lé touzour lié. Kan nou lé akoté, moin mi rèv évéyé. É koman mi vé rèsté, oui, pou létèrnité. Promèt amoin k'a zamé sé moin ou va èmé. De ou moin lé atashé, de ou moin lé amouré, pou mon kèr va bat a zamé. É kan nou lé pa akoté, mi voudré dir aou ke sé pou ou tout mon pansé lé dédié. Shéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité. Mon lamour, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, avèk ou mi vé tout partazé. Shéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité. Mon lamour, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, avèk ou mi vé tout partazé. Tout lé tèlman mazik kan nou lé nou dé ou. Mi voudré k'ou koné konbien moin mi èm aou. Mi gingn pa èkspliké, mé mi éséy èksprimé, san ou mon vi i devien gri. Mèm si ant nou dé ou tout lé pa touzour roz, lé vré osi souvan néna domoun i koz, i vé oir nou séparé, alor montr azot ke nout lamour lé pli for ke tout. De ou moin lé atashé, de ou moin lé amouré, pou mon kèr va bat a zamé. É kan nou lé pa akoté, mi voudré dir aou ke sé pou ou tout mon pansé lé dédié. Shéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité. Mon lamour, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, avèk ou mi vé tout partazé. Shéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité. Mon lamour, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, avèk ou Ében, nou rovoila apré se morso avèk ou, Arnel, in. Oui. É bin, avèk ou osi, lo morso, in. É donk, gitaris, ou di, oué, sé koman ankor son prénom ? Erika. Erika. Alor, Erika la ni, apré la reparti tout de suite, in. Oui. Alor, la rankont avèk Erika, une grande histoire d'amour, une histoire de camaraderie, ou lavé bezoin d'in gitaris, ou la fé klak konmsa. De mizik, on va dire. Koman ? Non, mé an fèt, kom èl i aprési bokou mon tit, La Vie, ke lé sorti an 2013, bin, li la voulu ke nou té fé in ti repriz ansanm, an akoustik. D'ayèr, nou la fé la repriz, lé disponib sur ma paz YouTube. É sé pa sur l'album, in, sé sèlman konmsa. Non, sé in vidéo ke nou la mi sur Internet. Bin, nou la fé la rankont, lo kouran la bien pasé, bin, ziska lèr, bin, é èl osi, èl i début dan la mizik, èl la in tit. É bin, mi souèt ali in bon van. Bin oui, é li na poin klip ankor. Non, pa pou le moman, an préparasion. Mé kan li nora in klip, li va vni oir anou, in, apré, in, oué, li koné shomin mintnan, in. É nou nora lokazion de revoir ali talèr dan in ot morso ke nou va fé ansanm la. Mé la, si nou revien toujour avèk ou sur out parkour mizikal, in, sétadir ke sé dernié tan, nou voi aou bokou sur dé sèn osi, in. É sa, sé toujour akoz de Ségaël, oubien sé parske sé Arnel ki la pri sé devan, la pri son baton de pèlerin, li lé parti ? Non, pou le moman, sé Ségaël ki èd amoin bokou. On va dir, li invit amoin é fransman, dopi le débu, li èd amoin é la, li lé toujour prézan parske lé in pé difisil, on va dir. Oué, oué. Mé li èd amoin bokou é d'ayèr, mi remèrsi aèl bokou pou sa. Dakor, alor, OK. É donk, sé morso ke ou shant la, in, lé tèks é tousa, lé ékri dirèkteman par ou, par kèlkin d'ot ? Oui, sé moin mèm. Sé ou mèm ki ékri tout ? Mi lé otèr, konpozitèr. Dakor. Donk, tout le promié album, le dézièm album, tousa, sé ke bann tèks aou, in ? Oui. É la mizik, apré, la mizik, ki fé zaranjman ? Bin, an fèt, sé avèk Mustapha, avèk Mustapha, donk avèk tout lé zékip de Alain Ramanisson, à Maurice é tousa, alor. Oui. In ? Dakor, alor. É pi, kan ou lé isi osi in ti pé avèk out gitaris préféré ? Pardon ? Mi di avèk out gitaris préféré, parske Erika. Oui, mé ali sé plis piano, li. Ali sé plis piano, mé gitar, li débrouy aèl osi. Dakor, alor, dakor. Alor, mi di gitaris préféré, ah, mé mi na mon klaviéris préféré osi, li lé avèk moin, la. Ah bon ? Li lé dèrièr laba. Ah, li lé in ti pé timid, li. Li la parti kashèt dèrièr laba. Oui. Brian, mi fé ali in gro koukou. Dakor, la, li lé de lot koté, la, laba. Parske, bin, li, dopi ke ma komans la mizik, bin, li té la, li soutien amoin, li èd amoin bokou, bin, pou lé konpozision, kom, voilà. Dakor. Donk, sé tout se ti monn, se gran monn ki antour aou la, ki fé ke kan ou répèt, ou na toujour dé mizisien avèk ou isi. Non, pa pou le moman. Pa pou le moman. Pa de répèt. Sé plis parske, kom la, na dé mizisien lé an plas, é ou vien, ou zoué avèk. Dakor. Donk, i fo ke ou adapt aou a prèsk tout lé mizisien de l'il, alor, on va dir, in ? Oui, on va dir sa konmsa. Oué, oué. É zénéralman, kan ou zoué in samdi soir ou in vandredi soir, na k'in répèt, gran maksimom dé. Oui. Oué, é pi donk, i fo vréman ke ou rant dedan. Alor, non, mé apré, lé fasil, vi ke moin, mi koné mon shanson, moin, sé lé mizisien, apré, i fo s'adapté. Oué, oué, kom diré Galva, si mizisien lé parès, pa moin lotèr. Galva i di sa, li, in. Alor, ou na in morso la bien marshé osi, ki apèl Jalou. Demoun jalou, oui. In, Demoun jalou. Ou diré ke sé l'in dé morso la mié marshé, oubien sinon, ou na d'ot ? Bin, la jalouzi, aparaman, demoun i èm bien bann ti morso konmsa. Oué, oué, oué. Okip demoun, demoun i èm bien, in, kan ou okip demoun konmsa, in. Oui. Oué, oué, parske out bann morso, i tourn, lé tèks an tou ka, i tourn toujour otour d'in koméraz oubien plito de lamour, in ? Ah non. Le koméraz, non, mi lé plis pou la pé, moin solman. Oué, donk sé dé morso ki tourn otour de lamour, alor, in ? Kom in pé le morso Avèk ou, par égzanp, in ? Oui. Oué, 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 in ? É le morso Jalou la, lé arivé konmsa. Kom in moun i donn in kou d'kongn kan li marsh, kom moin, ma donn in kou d'kongn. La, Julie, in, ma donn in kou d'kongn pou ma, voilà, in, sa sé, lé arivé konmsa, konmsa. É kèlkefoi, na dé jan, i vien voir ou, i di, oh, konmsa, i ékri in morso sur in tèm bien partikilié pou zot, non ? Oubien tousa, sé prop inspirasion mèm ? Non, sé de mon vécu, on va dire. Oué. Apré, dé shoz, bin, ki se pas, sé i donn sa. Apré, sé linspirasion. Moin, mi gingn konmsa, lé pa, oué, mi di pa, mi sa ékri in tèks desi kékshoz an partikilié, mé sé linspirasion vréman ki ariv é la, mi ékri. Dakor. É apré, mi éséy mèt in ti mélodi desi. Défoi, mi gingn la mélodi avan, mé lé vréman instinktivman. Dakor, OK. Alor, in, la mélodi avan, kan la mélodi avan, i ariv avan, lé pli fasil a ékrir dé tèks desi, oubien o kontrèr, ou préfèr koi, ou ? Bof. Bof, lé dé lé osi konpliké. Sé konpliké. Apré, sé tout in travay ke, bin, na ke moin mèm ki voi sa, kom mi lé dedan. É apré, mi trouv ke lé kan mèm domaz ke demoun lé pa asé rekonésan anvèr lé zartis ki ékri, ki konpoz. É parske, bin, sé vréman in gro travay, sirtou apré kan na lanrozistroman an studio, sé ziska tar, défoi, tousa. É apré, bin, la, ou voi, koméla CD i vann pi. Ouais, ouais. É kan ou di ke lé in pé désevan. Ouais, kan ou di lé jan lé pa rekonésan la, sé dan kèl domèn, Non, mé la plipar de moun, sé parske i ashèt pa le CD, oubien sé parske i vien pa voir ou o spèktak, ou vien pa voir, ou parl an zénéral pou lé zartis, An zénéral, mé sé plis kan lé jan, par égzanp, la fine ariv amoin d'alé vann dé CD moin mèm, é mi sava, lé jan i préfèr dir amoin, ouais, bin, mi na déza sa su mon téléfone. Ouais. É, ouais, i... Ouais, téléchargeman in pé. Alor, ouais, i démoraliz aou in ti pé. Ou kontinié de fèr la mizik kan mèm, mé i donn pi tré anvi de... Ouais, ouais. Parske apré, défoi, pa la pou travay, mé pou... Défoi, ou retrouv pa ou an fas d'in janr dilèm ki di ke, par égzanp, si ou mèt in mizik solman an téléchargeman péyan, é bin, ke trè, trè pé de jan ki oz péyé, ki va ékout out mizik, alor ke si li lé an téléchargeman gratui, ou va mobilizé bokou, bokou plis de moun, donk out morso sera bokou plis koni. Le but, bin, ke ou mèt su YouTube, bin, dirèkteman, tout le moun i pran. Tout le moun i va. É la, lé gratuit, bien sir. Mé sof ke lé pa gratuit pou lé studio, lé pa gratuit pou mizisien. Bien sir, bien sir, bien sir. Mé kèlkepar, na dé retonbé kan lé jan i regard aou, apré i yèm, é bin, kan ou fé dé spèktak, apré i vien. Sé sa ki donn, oui, i donn aou la fors kan lé jan i vien voir aou, pou dir aou ke zot i aprési vréman sak ou fé, tousa. Sa i donn vréman lanvi de kontinié. Nou parl de spèktak, mé na pa ke lé spèktak, na osi lé prestasion privé. Oui, an tou ka, mi remèrsi, bin, lé pèrsone ki fé apèl amoin. É mi remèrsi vréman le soutien ke néna, parske su Facebook, néna plin de pèrsone su ma paz. D'ayèr, mi invit lé pèrsone ke lé la antrin de regardé a venir desi ma paz Ornelle Chanteuse Officielle. É i fé vréman plézir kan lé jan i vien anvoy aou in ti mésaz, i donn aou la fors pou kontinié, bin sa, Dakor, alor, OK, in. Kom koi ke la pou rienk demoun jalou. Non. In ? É nou va rapèl Erika. Erika, in, li va reprann sa gitar, ma reprann ma gitar bas, épi apré nou la fé se morso-la, Jalou, in, l'in dé morso la mié kartoné. Pé dir ke sé se morso-la ki la fé konèt Ornelle. Oui. Oui. Bin, lé bon, alor, bin, nou fé se morso-la, alor, in. OK, si Richard lé pré, bin, nou lé pré, nou sava tout de suit, alor. Alé, lé parti. Toultan, i fo touzour méfié, kar akoté, néna lé antrin gété. Si ou avans, sé la ke sa atir zot zié. É si ou tonm, zot sora pli éré. Zot va mèt arièr si out shemin pou anpèsh aou d'alé pli loin, kar zot na mal kan zot i voi ou avansé. Zot i konpran pa ke malgré sa, zot va rès touzour pli ba, kontinié plèr si ton larm va noy atoué. Na demoun lé jalou otour de nou. Kan zot i voi ou, zot i rod ni fou, non, lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé in maladi ki gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr pou shanj in pé zot kèr. Na demoun lé jalou otour de nou. Kan zot i voi ou, zot i rod ni fou, non, lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé in maladi ki gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr pou shanj in pé zot kèr. Dan la vi tou lé zour, mèm dan lékol, dan travay, sa lé pir ke la kol, mèm akoté out kaz, ziska dan la mizik, partou, partou, va trouv sa. La tèr lé anrobé èk sa. Zot va mèt barièr si out shemin pou anpèsh aou d'alé pli loin, kar zot na mal kan zot i voi ou avansé. Zot i konpran pa ke malgré sa, zot va rès touzour pli ba, kontinié plèr si ton larm va noy atoué. Na demoun lé jalou otour de nou. Kan zot i voi ou, zot i rod ni fou, non, lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé in maladi ki gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr pou shanj in pé zot kèr. Na demoun lé jalou otour de nou. Non, lé pa normal. Sé in maladi ki gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr. Na demoun jalou otour de nou. Kan zot i voi ou, zot i rod ni fou, non, lé pa normal. Kan nou lé bien, zot lé mal. Sé in maladi i gingn pa géri. Mé na pri Ségnèr. Ségnèr pou shanj in pé zot kèr. Ébin, nou rovoila apré se morso Jalou la. Nou tann koz in pé si moun jalou, mé fo pa koz si moun jalou. Parske kan ou koz si moun jalou, in pé konm si ou koz si ou mèm, parske ki si sèt tèr la lé pa jalou in ti pé ? Donk, kan ou shant se morso la, lé in ti pé pou tout le moun. Ouais. Ouais, épi si néna i vé pran pou li, i donn ali, koi. Oui. Lé bon, OK, alor. Exactement. Alor, Ornella, nou lé toujour la dan sèt émision ki apèl Koz pou nou, hein. Nou la kozé dopi talèr, nou la fé osi de la mizik, hein. É sé koi l'avenir de Ornella, musicalement parlant ? On a des projets, des grands, des petits, d'autres chansons, des CD encore après, ou... Ben, la, pou le moman, pou le moman, mi préfèr pa pa fé dé plan sur une comète. Oui. Qui viendra ou qui viendra pas. Mi èm pa fé tonm la pli avan la bou. Donk, nou va atann. Ouais, ouais, comme Gaby Laï-Kun, ne fais pas la boue avant la pluie. Ouais, an tou ka, ben, déza, mi remèrsi aou, ben, d'avoir aksèpt amoin dan out émision. Ouais, avec plaisir. Merci pour l'invitation. Ah ouais, oui. É d'ot pèrsone konmsa ki lé ant nou, k'ou èmré fé in ti remèrsiman, parske ben, mi redi ankor in foi, ben, mèrsi a Brian, Erika, LB Photographie avèk moin. É mi remèrsi osi, ben, pou le clip, parske, ben, Nafano Design ki la fé mon clip. Mi remèrsi ali, ben, pou le professionnalisme é osi, ben, le figuran ke la bien voulu zoué le rol avèk moin. É, ben, o pèrsone, ben, déza la koifeuz, la makiyèz, Eden Esthétique. É, ben, sèt lété la, tout le staff, é osi, ben, mé paran, parske, ben, si banna té soutien pa moin dan la mizik, mi pans pa k'ozordi mi noré ariv la. Ah ouais. En tout cas, les parents, un grand remerciement, hein. Ouais. Ouais. Et puis après, tout à l'heure, nou la parlé aussi des prestations privées, hein, parce que ça, l'important, en fait, il paraît que c'est ça qui donne un petit coup de main plus aux bonnes artistes, hein, parce que faire des scènes, oui, d'accord, mais il arrive pas souvent, hein. Et alors que des prestations, souvent les week-ends, tout ça, na des gens qui appellent là-haut. On dirait qu'il arrive une mode, ça, ici à La Réunion. Si ou fé in mariaz, in kominion, in batèm, ou la pran kèlk artis ki vien shanté le soir dedan, ou lé in pé, comme on dirait, en bon koi, pa an latin, has-been, ou lé a koté de la plak. Hein, c'est ça. Donc, ça aussi, il faudrait peut-être remercier ces gens-là. Et par contre, na in pakèt de moun i apèl amoin tout le temps, i di, « Eh, ou la pran niméro intèl, pran niméro intèl. » Mé konmsa, mi di azot, mi di, « Écoute la télé, de toute façon, la, Ornella, la, sa donn son kontak tout de suite, koman i fé pou zoinn aou, si pou des prestations privées comme ça. » Ben, moin, sé, mi néna in portab pou sa. Hein ? Au 06 93 117 696. D'accord. Richard la ékri dessous, là. Hein, ou néna une couleur préférée ? Moin ? Hein ? Plusieurs. Bon, Richard, ou ékri une lettre de chaque couleur. Donc, Richard, tout ce travail-là. En rose, alors, en rose. Et on finit par le rose. OK, Ornella, merci beaucoup. Merci à vous. Et out clip ki vien de sortir là, avec ou, hein, é nou rogard ali tout de suite. Allons. Et puis après, ben, nou di à la prochaine fois dans une nouvelle émission. Oui, mi èspèr bien. Mi èspèr ou atandra pa ankor 4 ans pour revenir sur les plateaux de Piment TV, hein ? Non, peut-être l'année prochaine. Peut-être l'année prochaine, ou peut-être même avant, dans une petite émission clip pou zot, ousa ou vien, ou présente quelques artistes k'ou yèm bien, quelques clips k'ou yèm bien. Pas de souci. Et de temps en temps, passe un petit coup, qu'on sorte un clip pour être artiste de la semaine. Pourquoi pas une émission de cuisine un jour ? Oui. Hein ? Voilà, voilà. Et puis des petits big up. Ben, un instant, nou va alé à côté pour faire des petits big up, par exemple. OK, pas de souci. C'est bon ? OK, alors, ben, nou retrouve la prochaine fois. Ouais, à plus. Mais bon. Et nous aussi, nous retrouvons la prochaine fois dans une nouvelle émission Koz pou nou sur Piment TV. Allez, à bientôt. pa zamé. É kan nou lé pa a koté, mi voudré dir aou ke sé pou ou, tout mon pansé lé dédié. Chéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité. Mon lamour, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, avèk ou mi vé tout partazé. Chéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité. Mon lamour, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, avèk ou mi vé tout partazé. Tout lé tèlman mazik kan nou lé nou dé ou. Mi voudré pou koné konbien moin mi èm aou. Mi gingn pa èkspliké, mé mi éséy èksprimé. San ou mon vi i devien gri. Mèm si ant nou dé ou tout lé pa touzour roz, lé vré osi souvan néna demoun i koz, i vé anou séparé. Alon montr azot ke nout lamour lé pli for ke tout. De ou moin lé atashé, de ou moin lé amouré, pou ou mon kèr va bat a zamé. É kan nou lé pa a koté, mi voudré dir aou ke sé pou ou, tout mon pansé lé dédié. Chéri, mi èm aou, mon kèr lé rienk pou ou, sé ou mi vé pou létèrnité.